Alright, sagudahan nga ro ti surat ipagayam tayo nga Angie dito'y Lawag City. Dear Cassie. Kablawang kay man ti naimbag nga orasyo amin nga padak nga agbibuya ng runa kada kayo nga agserserbi dita Nemars Studio. Kasama tayo nakablaawak dahil padak nga asawa ken ina nga madama nga agbibuya ita. Nga isuda tinamnamaik kakangrunaan nga makaited to kanyak iti balakad. Ngamin ada parikot ko iti asawa kasinyong dakelaunay ti parikot ko ken ni Dave. Tasipod idi nagsubli ti kina ti awag na dito yan. Kinasinged na kadigiti sigo da barkada na sakbay nga nag-asawa kami. Akit kanayon kami mutun nga agapa. Tapno nalawlawag ti amin ket mabalakadan dak nga nasayahat kasinyong irugik man idinabiit kami pay nga agnobyo ken ni Dave. Ay na, Angie, bes. Apay, bes. Nakaaapal ka nga talaga. Anya ko matapapalam. Kat kasano? Amin nga lumabas nga lalaki kadata. Nagiti lalaki nga aglawlaw diti. Sikatis siputan da. Bebe amlat na ita. Amumit ka jak pampansinan dagiti nga lalaki. Uwe nangim nakaaapal ka. Ngamin kita kapimpintas ka. Kat napintas ka mat, besh. Sa balilat pintas mo met, nakadadot agar-arem king ka, besh. Ang ti pagsidaawak, kadagupan da nga agar-arem king ka. Apay met nga ni Dave, ti pinilim katakwada. Sa anak nga maawatan, Beth. Iso nga rin ipaawat mo kanya. Nagadudang mat nga mas natatair pa ngim ni Dave. Adudang mat nga mas adamabalin na ngim ni Dave. No apay nga isuna ti pinilim kadakwada. Awan mo't kiti ti masaok ken kuana. Nasayaat mo ti pagpakita na. Angim na barkada. Agpapadadala amin nga na barkada dagiti agar-arim kanya. Dagiti daduma agpampamarang laeng. If I know, amin daadabisyo na. Ngem apay nga rin nga ni Dave. Panagkitak ni Dave kadagupan kadakwada. Iso ti kaalistuan nga tingelen. Ha? Anya tikait mo sawen, Angie? Tikait ko sawen? Kadakwada iso ti kaalistuan nga makontrol. Ket no bilang laeng. Ta ituloy-tuloy na ti panagbarkada na. Bayat nga agayan ayat kamin. Ay ket isinak Iso nga nasken nga agbalbaliw itan nga adan relasyon mi. Ket no kayat nga maasawa, mamin pinsan nga idyanan dagiti barkada na. Kayat nga tamot ni Dave. Ay, iso nga isot pinilik, bes. Ngamin, kadakwada, ison to ti amok nga mangtungpal dayta nga kondisyon ko. Nga apaman, nga makirelasyon kanyak, ipamay sanak ton. Ket idyanan amamin pinsan dagiti barkada na. Kastamoten, tibisyo na. Sigurado nga, saan nga itulod pa ni Beth? Saanin? Ag-tricycle tulatan. Intan, sa dino ka diti pangipanam kanya. Sika, no sa dino tikait mo nga pag-datean ta. Inta pa lang mangan. Kalpasan na, makamunto ditan. No sa din nun to, ti pakadanunan tan. Alam mayatak dita. Inta nga ro din. Angim, sigurado ka? Dati
Saritaan ta iti imawag aking ka. Ha? Angie? Nga anya, Dave? Nga, nga umanugot kan. Nga adan mapasamak ka data. Ket kastan tumadlat ipapanan na. Kastan tumadlat pagtinagan na saan ka di. Ket yan tangay gayan ayatan. Di, mabalitan nga aramiden, di kita aramiden, di kita gayan ayat. Ha, mayatak ti ko na. Ala, inta pa lang mangan. Tapno ada pamigsata nga dua. Angie, my love. Pudno ti kunak iti best friend ko kasin yung nga aduda man nga agararem kanyak, ngem ni Dave ti pinilik. Ngamin, iso ti nakakitaak iti dati makuna nga weakness ti lalaki nga sapsapulek launay. Dere lalaki nga mangited ti amin-amin na kanya. Nga no anyat kahit kumapasamak, no anyat kahit aramiden na kahit isot matungpal. Diyak ngamin kayat kasin yung ti lalaki nga mamartek. Taday di tatang ko, day talaunay ti madi nga bisyo na. Rason no apay nga na sapa nga impulang na bulod na nga biyag iti Diyos. Kastamat ten, isot rason no apay nga narigatan ni nana nga nangisakad ti panagadalmi nga kakabsat. Isa nga no agasawak man, diyak kaya ti mamartek. Angem na halos amin nga lalakitan kat amunan ti uminom iti arak. Amunan ti agbisyo. Angem ni Dave ti nakakitaak iti dati makon ko na nga weakness ti lalaki nga alistok laeng to nga dominaen, alistok to nga kontrolen. Nga panagkunak pampatsek nga saan nakto, saan to nga salungasing kadagiti pagayata. Iso nga inkadengkon nga ipaay ko ti amin-amin ko kengkwana ang imsakbay kadayta pinagkarik iso na nga imuna. Anya nga kondisyon deta. My love. Sakbay nga itad ko ti amin-amin ko keng ka. Nasken nga nalawag keng ka ti amin. Dumngeg ka, Dave. Oh, Angie. Dumdumngeg ka. Number one nga jakayat iti may nga lalaki. Ti jakayat keng ka. Gaputan nobyo kan. Jakayat ti dayta pa naging inumoy ti arak. Uri no, saan mo nga ibaga kanya? Amok. Ngamin adda di ti guntaway nga maangot ka. Ha? Ken amok dagi da barkadam. Di ba barkadam ni Mikael? Uwen. Oh. Makitkitak day dyan nga inumin ti arak. Ket no iso ti ba barkadam? Sigurado, inom kami ti arak. Aklunek. Angie. Sigo din nga mininom kiti arak. Oh, si? Amok daytan. Ang inaklon kalata. Si kati sunong batak kada kayong agar-arem kanyak. Uwen, dakila pagyamanak dayta Angie. Nakaragrag sa kaklaunay ta siyak ti pinilim. Amom no apay? Ha? Ngamin. Panagkitak. Si kada ti lalaki nga no ibagak nga ikatemti pa naginumoy ti arak. No talagang ipatpategnak aramin dem. Uwen. Sigurado ka? Uwen Angie. Ikate kunti aginom iti arak. Sigurado lang taagbalin to nga problema tadayta, Dave. Jack kayat ti lalaki nga mamartek. Ala, mabalin uminom ka sag paminsan. Ngem Jack kayat deti kanayon. Jack kayat deti mabarbartek launay. Taure siya. Sag paminsan,
sumimsimak met ita ara. Ngay madalimitasyon na. Uwan, amok dayta. Ikarik, Angie. Ken maysa. No ipaay ko ti amin-amin ko ken kaita. Kahit nasawen, adan sungsung batam kanyak. Ha? Anya ti kahit mong asawen. Ti kayat ko, no ipaay ko ti kinababae ken ka. Ikalay sana. Ha? Uwan, uri tadang trabaho kon. Ken, nakasagana mo't nga tumulong ti pamilya. Oh, nalawag, nasayat no nalawag ti amin. Angem no agasawa tanton. Ha? Ikarim kanyak daytoy, Dave. Ti anya, Angie. Idjamon ti barkadam. Ha? Ipamaysanak ton, ken ti agbalinto nga pamilyata. Jak kayat, tinaasawaan nga nabarkada. Api nga di ka makasungbat. Saman. Ikarik, Angie. Ikarik. Nasaya at no nalawag keng kati amin. Ket sapay ko matatong palim dito nga karim. Ta sigurado nga agproblema ta, Dave. No saan mo nga matungpal dagita. Promise. Tungpalik dagiti karik. Promise. Nga putay patpatig ka unay-unay, Angie. Okay. Mabalin mo nga ruden nga. Rugyan. Ha? Ay. Agyaman na. Angie. Nakapapaot ti panaglanang dagiti bibig mi kasin yung kaday di nga gundaway kata mariknak ti kinarugso ni Dave. Idi ta pinalubusa kon nga mga ramid ti kayat nga ramiden kanya. Nupay sa anak nga 100% nga sigurado nga ipatpatig kon ni Dave. Ngem kaday di nga panagraip dagiti bibigmi, panagraip dagiti bagimi. Kas lang nasigurado ayat deti marigrik na kengkuanan. Malaksid nga amok nga alistok la kontrolen ni Dave. Ket addamet ten ti rimusi nga panagayat ko kengkuana. Gabuta kada agkan natin na dumaduma nga paset ti bagik. Mariknak ti ayat nga agkarayam iti kaunggat. Ket na isawang kulatan ti ipatpatig kamit unay-unay, Dave. Dave. Nangruna lang aruden iditag agkanan dagiti masela na paset ti bagik kasing. Gaputan na laka kontrolen da ito nga Dave ko na. Nasa dinno ti kayat kong agkan na ket iso ti paagkak. Gari ka, saan mo palang isarsar deng dita, Dave? Ha? Ituloy mo, iba-ibayag mo agkan dita. Uy, iti agsinumbangir nga bantay ko. Doy? Wait, Dave. Nagiso ti kayat mo, Angie. Dave. Kaya di idoron konti ulo na kahit kung ibaba na naawatan nanti kahit kung asawen kat inot met nga bimaban kasin yung inagkan na ti tiyan ko, inagkan na ti pusig ko, ti puson ko. Aging kang anak kadanon nen itinagbaitan dagiti lupok ket dituyen nga kaslanangan iti sanja ti arig na idita
Ah, ad-adan ti asog ko kaday di nga kanito kasinyo. Kas lalaag pulpulutan ni apay. Kas lalaag pulpulutan. Mayasping iti rawet iti pulutan. Iti panangan na. Nga uri ko lang na pungot-pungot dagiti buok ni Dave kasinyo. Nga uri ko lang inipit ti ulo na kadigiti duwang alupok. Nga kasla di na marik na nga maangsan. Sige lata. Kasta unay ti panag... kasta unay ti panaggaraw ti dila na. Nga mariknak launay nga rumwar sumurek kanya. Mariknak met nga rumwar ti tubog manipod kaunggag. Kasla kla tumtumpaw nga jak amon ti mo. Jak amon ti marikriknak. Dave. Dave, di mo sarding. Di mo sarding. Tanugin ka na yung sarding mo. Sige, saan ko orgin sarding? Sa akong tulay sarding no ibagam ay sarding ko. Sige, tuloy mo. Tuloy mo. Kat sana lain sarding kasi nyong edita ibagakon nga rabawan nakon kat dituyan nga pag may sain nandag iti bagimi. Dagos met nga nagtungpal ni Dave kat edita imbabanan ti kalsunan kat nakita kon ti armas na hasta unay ti ingar na kat ginuyod ko adagos umikan sa may baybayagin. Isirek mo, Dave. Isirek mo. Tapos sa anak ka mabiti. Sige. Isirek ko. Kaslag ti gerger ti bagig edita ininot nang insirek ti armas na kanya. Isagad mo pa. Isagad mo, Dave. Isagad mo. Sige. Sige, Dave. Sige, panagpakin nak, Dave. Uwin, Angie, naisutikain mo. Dave. Sige, partakampay. Sige, para king ka, Angie. Para king ka. Dave! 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 Angie. Dave! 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 Dakon, my love. Apeng nga itakalaeng. Ha? Anya ti orasen? Agalas 7. Kituin, alas 5 nga malpas ni duty saan ka di? Kat anya ti orasen ti kunam? Kakaasik dito nga aywan iti anak ta? Kuha, adalang amin, anya. Adalang di magasak. Anya ko ba't dinagas mo? Birthday nga miniti may nga barkada. Anya? Punyeta ka, Dave? Ha? Di ba't ko naking ka nga idyan na kinabarkadam? Ha? Sana kami nga nakapagsaan ta. Nabay nga di kami nagkikitan. Punyeta ka na. Nasisisita pa di barkadam nga kami nga ginam. Saan mo nga tikasta? Anya nga saan? Ha? Ada kay Jeng nga gragragsan? Ha? Ang uting naman. Nyata ka nakinom ka di anak. Ari ko, apang sipatin na. Di ba't ko laki nga dakat ay manginom? Dakat ay mamartek. Kasan mo nga maubangar dita anak ta? Ha? Kahit nasanger ka? Kahit mo nga malang abna ti arak ta anak ta?
Guri ka nagdigos, nagtutbras. Uray pa, nagtutbras ka din! Malang abla ti anak ta, ha? Basit mo't lang itininom ko. Anay ko, uray pa, basit! Imbaga king kaidi, aray, imbaga king kaidi, kahit timinom ti arak, aray ko. Kiniinjam ti barkadam ko na, gustunan. Abay, nasakit? Nasakit no si Pateng ka? Nasakit ti madanog? Apay, saan ka di nga? Nasaksakit ti kasto nga. Kasasaad mi nga gina? Nga dakad siya nga agragragsak. Gininom kiti arak ka doon kiti barkadam. Da kami dito'y marigligatan na. Stunan. Tunay kandil. Pinagkali ka idi. Ipamaysana kam kuman na pamilyam. Kit ana, narugyam man hindi ka na barkadam. Kit anya tuloy-tuloy tumandaytan. Saan? Anya nga saan? Kulak matking ka na sa sayat pengo minum ka ti arak dito eh. Basta nakaturog ti anak tan. Kinsaan ka agag... Nyeta ka. Pakawanan nagsuri. Saan to nga maulitin? Saan to nga maulitin, kunam? Ni marami din tumanin. Ano yung... Gusto na. Ay, Anjay. Ay, da kayo nga tatang. Ay, si kagayang barok. Napanan ni Anjay. Awan tatang. Rimwar. Napanan na. Kuha tatang. Inaiban din iti batch na iti high school ko. Nagre-reunion da ka no. Ay, kakasano nga ro, tiyapukaw. Kuha, maturog tatang. Siyak ti makamun siyak ti mga iwan. Kita saya at ano kasta. Apay, masansan ka din nga rumrumar ni Anje. Saan mo tatang? Manmanulaeng. Nula nadanas ka na mapanggatangan. Itang naira na nga day off ko mo tatang. Napanmot na ki-reunion kadigiti gagayim na. Ay, nasaya ta. Kaya pagkar data, bit-bit mo nga muring sa data. Uwan tatang. Inak namin labaan. Madino mabuntunan ka, maurnungan kam timureng may. Ay, nasayaat mo na, barok ta, amumig, kaya tiaglabay, ti muring yaw. Uwin tatang. Ay, awagang mga road ni Anjay, tadta na nasisita nga ibagak. Ay, mabit lang tatang, tawagak. Agtugo kayo pilang tatang, kahit yung katitag kape. Ay, saan ang barok, kakap-kapek lang itay, sakbayak nga may dito. Alang nga ro tatang. Unattended mo ti cellphone na tatang. Adya. Naglukon apa nga depend na ti cellphone na. Baka awan ti signal iti ayan da tatang. Baam tatang ibilin mo na ta kanya kung nandiyan ti naskin nga ibagam king kuana. Tawagak tumanin damdama. Baka awan lat signal iti ayan da. Ay, sige man nga rod baraw. Ibilin ko lat tagarod king kan. Ti naskin nga ibagak king kuana. Tawagam daw, awag-awagam. Aging ka nga mga awagam. Alawin nga rin tatang. Kasi inak nga rin baraw. Yung tangay jakbat na danon ti anak ko. Alawin mo tatang. Kaya tiya po kayo, di urayin nga makariingan. Saanan. Baliwag tulatan di umay baraw. Basta ibilin ko king ka. Tinaskin nga ibagam. Kinyatsi. Kuha? Angie, my love. Birthday ti Busmi. Ket? Saan ko nga barkada ti kadwak? Anya nga saan dimit? Babarkadam pati di kita kaubraam? Birthday nga ti Busmi, ket nagawis. Kababayin mo no jak mapan ito na malpas ti trabaho mi. Urita naglabak mo't iti kalman. Dinalusak mo't ti balay. Nagbalmalimak mo't nga nagaywan iti anak ta. Bayat nga napan ka naki-reunion kadagidi kagayim mo. Nabayag mo't nga di nak pinalubusan.
Ala na, bumawi ak tuging ka. Ala, bumawi ak din tumakasang puita. Promise, parag sa akin kanto, Angie. Maminsan lang na ita, Ket saan nga gapu nga palubusan ka. Ket palubusan kan tumanen. Uy. Ken sa paim ta gawid. Saan ka nga makipimpin naot kadakwada nga aginom. Ta panunutem, adda pamilya mon. Adda kami, iti anak mo. Dave. Uy. Masapag to agawid. Pagusto akla ni boss. Pagusto akla ti bagim ko na talaga kid di nga makain inumen ka iti arak. Kun talaga kid di nga kayat mo nga kadwa dagita nga barkada. Saan? Ala na. Kitwain ko lakmet. Basta amom ti mapasamak, no aglabsing ka manen kadigiti kayat ko nga mapasamak. Uy. Malain kan. Ay, unyeta na tanga, Dave. Anya ti orasin awang ba? Awagak nakapatay ti cellphone na. Diyos ko. Sino nga tat kakadwa na Siguro kadwa naman hindi dyan nga Mikael. Barkada na nga sugsug dahi dyan kat kadwa na. Teksak man. Awagak na tan. Takasarita kadagos. I-cancel na titawag ko. Iawanan bain nga Mikael dayta. Tila babawik nga imanugot nga alain mi nga kumpadre mi. Teksak man Apay nga idepem ti awag ko. Mabalin ka di nga pakibagam ken ni Dave. Nga agawi den. Taagsang sangit ti anak na. Ta saan nga rumbeng nga kastoy ti adaan asawa dan pamilya. Nga makipimpinaot nga makininom iti arak iti rabrabi Kat saan na ko mga itultulad ibagi na kada kayo. Tada kayo. Awan ti pamilyayo nga agururay kada kayo. Isend ko. Tidak man Kalkaluban da ngamin ti barkada dakat. Iso dita launay ti kayat ka di kiti barbarkada. Taag kikin na lubda. Ada reply na handetan. Ni Dave daytoy ko na. Agawid aktulat na kayat ko nga oras ko na. Anya. Ni nga ta Dave nga peso daytoy. Unita. Awanan bain nga lalaki. Nakaro siguro ti Bartek na. Iso nga ma-text na kanyak ti kastoy. Anak ko, maturog kan. Ta inakiyaban ni antisiping di ta bangir ta. Bantayan nakatainak man danunin datang amam. Danunin da awanan bain nga amam. Diyos ko, ala. Maturog kan anak ko. Maturog kan pang-aasin. Ta talaga nga inakrautan di ta nga amam. Maturog kan anak ko. Maturog ka. Alamin mo ka ba, Dave? Talaga nga minumak pa parang Mikael. Apay, kepo ya kaya? Kasi ibagbagada nga mabuting kakano di asawa. Siya? Api ko mga kabuting ko di asawa. Alamin mo na ba? Isugarod nga yung text ko. Aray. Aring Dave. Sumungsungat di bakit mo. Anya? Punyeta ka! Ay! Anya dito? Anya di ka nasawin dito, ha? Dave? Anya. Ayop ka. Api nga kasi text mo. Angie. Saan kayo makibibiyang? Api nga sipat mo ta cellphone kanya.
Pinakasto ti message mo kanya, ha? Agawid kan! Agawid kan ko na! Agawid kan! Agawid! Alay ko! Agawid kan! Alay ko! Uy, nagawid ako! Ay, ala, ingkan! Ingkan parang hindi! Ingkan! Ayop kang talaga! Ayop kang! Sobrakan! Anya? Abay, lumabang ka? Ha? Ha? Lumabang ka? Lumabang ka? Ala! Indron na! Gabot ang sobrakan! Sakpay ti sobran? Dave? Ganang ba yung sumat? Mabalang pa'y kabilin sang walang barkada? Kadrumbing na laing deserve mo laing. Gabuta, ada kami dito yung agur-uri king ka, ada kami dito yung balay nga madandanagan. Ada ka, jay ko na king ka nga sa bahay na agawin. Nagkari ka nga agawin ka, masapa saan ka di? Dala maminsan, mate. Dala maminsan. Apay, baro ka kadipay, Dave. Sumsubra ka na. Anya-anya kayo mapasamak, ha? Di mo kayatin? Naumakan? Ha? Naumakan niya kon? When? Ha? When? Naumakan? Eh di tumalaw ka! Talaga! Makauma ka! Tilo ko. Talaga nga pimanaw. Hi, Dave! Di awanan baing? Di takit ti malala di mamartek. Di daamot isang sauda. Di daamot ang aramidin na. Ay, talaga burburek ti darak. Apay, ti amuna nga ta. Ti amuna, igawid ko. Letsenat ta. Kitak man ano di agsubli. Kitak man ano di agsubli kabigatan na agpakaasin tong awatek. Kitak man no saan tong agparintume kitisang wanak. Tapno awatek manin. Ala, nakadadudan nga ng heart deti in my day ko nga. Yes, I'm single again ko na. Ne, nagadudan nga nagadudang nakakita. Ada nag-comment. Legit ko na. Reply man. When best. Single ka talagan. Gaputa pinagtalaw ko ni Dave dito'y balay. Tanasisita met king kuha na ti barkada nang imda kami nga, pamilya na. Iso nga, yes, I'm single again. Ay. Oh, agsasarunudan. Agsasarunon dagiti lalaki nga mangha-heart dati may day ko. Oh, apay. Ni Dave kadilaeng ti lalaki diti lubong. Ha? Tapno amuna. Adot lalaki nga mangururay nga agbalinak man nga single. Adot dagiti mga apal keng kuana. Ha? Sakit ka sa tiraramiden na? Nga isukat nak iti barkada na? Oh. Sino tatati agpakpakaasin tong agsubli ditoy? Kitakman ah. Kitakman at ilangan ni Dave no makita na dahil yung my day ko. Ay, kitaek man tilangan. Ape, ganda ka dito.
Apeng nga da ka ditoy. Sorry, my love. Sorry, my love. Oh, saan ka di nga di barkadang kumati? Kakadwam? Iti ayan mo ita? Saan? Anya? Bigsaman tagsao? Saan? Anya nga saan? Ibagam? Saan nga rumbing nga di nga ti barkadak ti kadwak na ayang ko ita? Kaapay? Apay, Dave? Apay? Anya nga gapo? Gaputa. Gaputa dan pamilyak. Ah, metlagayam. Apay urut iti sa nga rabii. Kas kalaki malkalaingan nga ag-text kanyak ti kasjay. Sorry. Sorry? Nakainumak. Iso nga rut ti kunak nga tsak kayat nga mininom ka ti arak. Kajak kayat nga kadom di kiti barkadam. Siguro kit insuro ni Mikil king kadayjay. Ha? Baka ni Mikil pa'y mismo tinangi-type dayjay. Ha? Oh, api nga di masa oh. Dagita? Ti kayat mo ka dagiti barkadam? Dagita ti sursuro daking ka? Aday waktu idan. Ah, anya? Pigsaan dagsao. Pigsaan. Aday waktu idan. Day taman timbagam kanya gitin. Angim anya tinaramid mo. Sorry. Sorry na bakit? Sorry, saan to maulit eh? Ibatanak, saan kag parintuming dito sa nga? Sorry, saan ka ibatan? Aging ka nga di nagpapakawan, bakit? Di ka ibatan, sorry. Sorry, Jack to, di kita barkada kon. Basta ikatim DJ my day mo. Jack kaya, anya? Apay di my day ko. Ikatim DJ. Jack kaya nga kadot, ibagbagam nga single ka. Oh, kitabay, di ba? Nauma ka kanya ko nam? Di ba pimanaw ka? Di ba? Saan mo kaya teraramidik king ka? Ha? Gaputa di mo kaya ngaliklikan di barkadam. Iso nga single ako, di ba? Saan? Jak kayat? Jak kayat nga mapangkait sa bali nga lalaki. Kin maglagayam! Apingor na di mo matungpal, di ka di kayat ko nga mapasama. Sorry nga Ruden. Sorry, bakit? Saan doon nga maulit? Saan doon? Walang nga asim bakit? Saan doon? Kasi na po Diyos kasi yung nagbalbaliw ti asawa. Tsaka mo ano, kasano nga, no, kasano nga kabayag na nga agbalbaliw, baka mo't no, agbalbaliw la ita. Ngayon na danto man di gundaway na nga masulisog dagiti barkada na ket makulaapan to man ti panunot na mailawan to manen ket agsublin to manen ti dating aramid na kasta nga ron tinaramid ko kasin yung natunggal ada pakada na ipalagip ko day di napasamak nga dandanimi panagsina. Agad mabuting matnukwan. Hasta unay ti luksaw na no saan ko apalubusan nga mapan iti awis ti barkada na angim amok nga ad-addan to ti luksaw na no da kami nga aginana ti mapukaw na. Binaybay aglat ta kasin yung takunak mauman tulat ta kadagit ta barkada na kat mauman tumad digiti barkada na nga mangawis keng kuana. Uray no makitak tiliday ti asawak binaybay aglat ta. Saan ko nga yung pangpang, saan ko yung kaskaso. Tinasisita ti kayat ko ti matungpal. Nasisita idyan na't barkada na. Saan nga mapan makin inom? Adda kami a pamilyanan. Aging nga dimteng kasin yung te aldaw nga diminto pulos malipatan. Uy. Huh, baby. Dave, agreeing ka. Agreeing ka, Dave. Baby.
Dave, agreeing ka. Apay, kasta ulit ti bara ti anak ta. Ni, kasla ti agang anges. Anya, kasla ti kita ay mapulso aman. Apay, kakartaan mo. Nakabarbara mati magina. Kinikas lang lumitlitin mati ti anak tan. Dave, kasla natay ti anak tan. Dave, itaray tayo sa ospital. Wait, itaray tayo. Diyos ko, api nga kastyo na talaga tilang ati baby ta. Diyos ko, isalakan niyo kumati anak. Diyos ko. Ano nga rin tiramidin ta, Dave? Diyos ko, naskin na maopera ti anak ta. Diyos ko. Tsaka mo. Ikaw na ti doktor nga dakkel ti masapul agatad. Oo, Diyos ko. Dagayam sakit ti puso ti anak takit ni. Naskin nga mataming ti anak ta. Angin kasano. Pangalantang harun ti pagpadoktor ta, pagpa-ospital ta, pagpa-operata iti anak ta. Banda, padasig to ti pamilya. Kinuray si ka. Padasin to ti pamilya. Mangibagata. Umutang ta. Kapalanta ti rupatan. May salbar laing ti biyag ti anak ta, Dave. When bakit? Kasaritak digiti kabagyak. Digiti adat abroad. Digiti adat mabalin na. Uri manu nga gatad nga maitulong da. Naskin nga masalbar ti biyag ti anak ta. Diyos ko ay panganalaan ta pa nga ro dita, Dave. Dahil nga ro ti problema. Awamat nga ro ti urnong datatang kinanang ko. Di ka kabagyan mi nga dat abroad. Inasit gakon. Pasig nga awan ti maitulong data. Awanan da ka no. Kada ito ka tiyempo. Diyos ko ay diya ka mo ti aramidik. Awamat ti sanikwata nga nangina nga mabalinta ko mga ilako. Katsi ka, di ka bagyam, ti pamilyam. Kaskas dimit nga awan kunada kanya. Nakasaldamat ti balay kendagami. Kinuray di ka adat abroad nga kabagyan ni manulaing may tinaydid da. Kit nagdakilagatan ti kasabulan ni baby. Baam da. Inak pa agremedyo. Aramidik ti amin tapno masalbar di biyag ti anak ta. Angie. Aramidik ti amin. Angie, bakit? Kumusta ni baby? Gas dilat. Masapul ka na nga iti. Kabiitan na panawin kat ma-operar ti anak ta. Ang kasano nga nun kat problema tamat ti kwarta ti. Saan kan nga ag problema? Anya? Adan na iremedjar ko. Adan nagpabulod. Sigurado ka? Baka dati dakil interest na data napangkaimutan. Baka kadikiti 5-6 mo na dikiti mananggundaway nga dakil interest na, Dave. Awan ka di sa balin nga. Saan ka madanagan? Awan ti problema. Awan ti interest na ti nabulod ta nga dakil agatad. Ha? Sinto ko mati agi pabulod iti dakil agatad nga awan ti interest na, Dave. Nagtitinulong dikiti barkadak. Anya? Dagiti barkadak, dinaamon dati kasasaad ti anak ta.
nagsasarita da nga isudan ti makaamo. Pag titinulungan da, nga mang-provide iti kasapulan ti panaka-operar ti anak ta. Ha? Nga, awan ti kondisyon na. Uri bayatan tanto kano ito na makawadwad ta. Di, kasta't kinasayaat na iti barkadak. Nga uri jak inasasit ganida. Amuda ti kusa nga tumulong. Nasayaat gayam di kiti barkada. Wen, ni Mikael ti kang runaan nga ti nakapanunot. Iso na ti nakisarita ka di kiti dadom barkada mi. Ket, adapin nagilakot motor na nga PCX. Adapay adati nagihisalda iti kutsena. Ayat dalahay nga matulungan data, bakit? Idinto nga di kiti babarkada. Awan, tinaitulong da. Ngam di kita kayang barkada, di makatulong ka data. Uwin, bakit? Gaputan na sa sayaat na kiti barkada. Itangarot pa kaamuan ti doktoren. Tapno nung aramidin dan, tinaskan nga aramidin da. Tapno nung may salbar ta ti anak ta. Uen pudno ti kuna ni Kalya Lili, dakkelatong pakanyak betang hasinyong. Nga digiti, tattao ngayon pagarup ko nga mangdadadahil ti relasyon mi nga agasawa, ti mangyad adayo kanyak ti asawa, ti mangin impluensya iti madi ken ni Dave, ket iso dagayam dagiti kang runaan nga makatulong kada kami. Nakatulong kada kami, idi taag nga abit iti patay, ti kakaiso ng anak mi. Kasta unay ti panagyaman ko kadakwada. Awan ti anyaman na, kumadre. Pasensya kayon akong padno. No anyaman tinasasaok kada kayo. Gagangay lang ti kasta. Nakababain mi tinararamid ko. Nga pinagsawsawak pa iti asawa kin isang manan nyo. Okay lang. Awan, di mo manunutin din siya, kumadre. Ngit pati na kayo pinagsawsawak pa. Psst, maliit na bagay, kumadre. Ala, babayaan mo na tayo dyan. Basta importante, nakatulong kami kada kayo. Pagyaman na. Sana bali. Am-am mo kay itan. Kit saan kay ito nga. Amok nga natalgad ton tiriknak no kadwayo ti asawak no dakay ti kadwana. Kasti ko nami, maliit na bagay. Nagangay lang ti kasta, tay sakit mo or ti asawa. Angin adda kami lata dito yung nakasagana tumulong kada kayo. Thank you pakibagan to digiti dito Mami Kale. Thank you. Awan ti anyaman na, kumadre. Wen kasin yung limag-anan tiriknak nga kadwa ni Dave dagiti barkada na nga po na amok nga nasayaad nga tattao. Natalged tiriknak nga awan ti madi nga aramiden da. Sibod namat idin saan kon nga pawilan, saan kon nga igawid no mapan sagpaminsan sumurot ka dagiti barkada na. Ngay di kwa maminsan makalawas, ala, okay lang siguro. Kaya dalang mo't siguro ag happy, ag enjoy. Pangikat ti stress da iti trabaho, iti pamilya. Ang ti makadakas kasin yung idi agangay, dali yung maminsan makalawas, nagbalin mo nga masansan. Uwin, dagiti barkadak mo lang kadwak, my love. Uwin, di ba nagginom kay lang hindi rabi Uwin, nagsaro na ngamin nga dag birthday nga barkada mi.
Uri ta isuda mo ti kadwa. Di met ko nam nga no isudat kadwa ket okay laking ka. Uwen angin agsaron nun. Uy, saan ko nga saan ako ba't nga anya nga saan no intulod da ka di rabi nga nabarbartik ka nga di mo amot inararamid mo. Sana balay tadi kita imot barkadak ti kakadwa. Di dakmat baybayan. Ala inakaro din. Inakong kadagur uri da. Kababain kan kadakwada. Kadni. Di tapay nakabaybay ti utang ta kadakwada. Alamat pa ayak ida. Di ka nga unay Well. Diyos ko alaunat parbangunin matlaangin day chay. Tawagak. Di naman sungsungbatan ti awag ko. Mabainak mat mga awag ka, di barkada na. Amangan no. Abangan ni bagada nga. Diyos ko. Diyos ko, ayan. Hindi ito yun. So, aping amin mat kakasting kapalpalubusak mat manan di asawa. Umababuson sa amatan. Dati maminsan makalawas. Maminsan laing nga mangliwat. Iti may sa lawas. Diyos ko, ayan. Dahil talauna iti problema kasi nyo. Sipod idi, palpalubos akong ti asawak, nga sumurot manen kadigidi babarkada na. Diyak maipeksa, tiya, sakit tinakim ko. Diyak maipeksa, ti pungtot ko kenkwana. Taka na ayon na nga pagpambar, nga di na kano di na kanumot kaya't nga paayon dagiti barkada na nga kangrunaan nga timulong kada kami nga nakautangan mi aging gaita. Saan ka di kasin yung aramaten laeng ti asawak arason na dayta? Tapno maaramid na ti kayat na nga agbibiyag manin na baro. Ay na. Basit laengen mapunpunuan ako, mapunwanak manen ket talaga nga kaslakait kong isubli ti dati nga kaslakait sipat-sipat kiti siyang wanan di kiti barkada no jak la mabain kadakwada. Nagganas nga pungutin ko mga idumudum ko yan talamisaan data. Angim kababain met kadagiti babarkada na nga nang tulong kada kami nga nakautangan mi. Isukat nga natured nga mapanman makininom nga talakay kahit nga oras nga agawid. Nakasta. Ada pagrason na, ada pagsanggana nga barkada na. Balakadan dakman kasin no anyat aramidek. Gapo tapat check nga sumubsobramot ti asawa. Ginundawayan na moten ti sitwasyon mi nga si uutang kami kadagita nga barkada na. Nga kadwa na barkada na ket awan pa'y pamilya na. Dakay man kasin. Naskit rumbeng kadi nga pamilyado. Kasta nga masansan nga mapanagbartek, mapanagarak. Nga di kita sursurutan na ipadpadan at bagina. Ada di kiti babarkada na nga nakisinat asawa na. Naiyadayot pamilya na kuwada. Karon mamartek na. Ada di kiti awan pa asawa na. Kaiso na. Orayan na kadi nga mapasamak ba't king kuwana ti kastsay. Kaya agbalin nga barumanen. Gapot na pinanawan min. Sakbaya maladaw ti amin kasin yung balakadan dakman, tulungan dakman. Gapot na jakmat kayat nga madadael ti binangon mi a pamilya kay ni Dave.
Dahil ito nga rod ti pakabuklan ti pakasaritaan ti parikot ko kasin nga sabi ko danay bati na nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagdingeg ka nagbuya. Ket iyon na akong ti agyaman kadagiti makaited ti balakad nagyaman nakmet kasin yung ti anos mo nga nangurnos nang ibasa ken nang idrama dahil nga pakasaritaak. More power to your program. And God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, Angie, Itilawag City.